Fæðuvellingur er í smáþörmum í um 3-5 klukku tíma og í smáþörmum líkur efnameldingu að mestu. Þá sé líkast að mölun en smáþörmandið þeir reyfa fæðuna fram og tilbaka og blanda hana svo vel við þarmasafa. En þarmasafi geta framleiti yfir 20 hormón sjálfur. Enn sem þarmasafa og brísafa og gall sundra fjölsikrum eða tvísikrum yfir í einsikrur, prótín eða peptíð yfir í stakar aminosýrur, 2 og 3 peptíð, fytur í glísirólu frýjar fytusýrur og kjartsyrjum í sigur og neytubasa. Gall og brísafi blandast fæðuvelningnum í skeifugörðinni. Þessi tabla hérna, hún er mjög mikilvæg, en hér sjáum við þau ensinn sem koma við sögu í meldingu. Fæðuvelningurinn sem kemur inn í smáþarmana er að hluta meldur eins og til dæmis kolvetni. En sím þarmasafa og brísafa og gall klára efnumeldinguna en þegar búið er að fullmelta fæðuna er hægt að frásuga hana. Hérna efst í töflunni sjáum við Amilasa sem myndaður æra munnmaskirtlónum og hann byrjar að brjóta henni yfir sterkju eða mjölva. Sterkja og dextrín sem er ekki búið að klippa í maltosa þegar komið er í smáþarmanna er klárað með hjálp Amilasa í brísafa sem sjáum hérna fyrir neðan. Þrjú enzým sem frumir þarmanna framlega klára svo meldingutvísikra yfir í einsikrur En það er maltasi sem sundrar maltosa í tvær glúkosa samendir, sukrasi sem sundrar sukrosa í glúkosa og frúktosa og laktasi sem sundrar laktosa í glúkosa og galaktosa. Enzimið pepsin sem að myndaði í maganum af chief cells það sundrar prótinum í peptíð, en peptíð er raunin bara smerri prótín og enziminn sem myndu voru í brís sáanum, þar að segja trypsin, kimotrypsin og og karboxypeptíðassi halda meltinguprótínana áfram í smáþarmunum. Peptíðassar er svo ensinn sem eru framleitað frum um smáþarmuna af þessum absorvativ cells sem klára svo meltinguprótína í smáþarmunum en prótín verða fullmelt í aminosýrur, 2- og 3-peptíð. Meiri hlut en að meltingu fyttu á sér stað í smáþarmunum hjá fullalunum einstaklingum. En við höfum hérna tungulípassan sem byrjaði meltinguna í munnunum á þrýgleysirriðum og svo bættist við lípasinn frá brísafanum sem brítur niður þríglýserið í fetusýrur og mónoglýserið sem er það að loka afverð meltingar á fetunni. En gallið, það gengdi einni mikilvæg hlutverki þarna með því að sundra stóru fetursamhéttunum í smæri fetudrópa sem gerir lípasannum sem framleitu vara brísinu greiðri aðgang og auðveldar húnu meltingun á fetunni. Í brísafa voru einni tveir núkleðasar eins og við sjáum hérna á um töflunni neðst ribon RNA og deoxyribonukleasi sem meldir DNA og brýtur þessir kersirur neyður í kertni sem eru svo söndru ennfrekar í meldingu í einingasínar sem eru pentosi fosfat og nitobasi Skortur á einhverjum af þessum enzimum getur til dæmis ósakað óþól 75% bandarækjamanna af afrískum uppruna myndar til dæmis ekki laktasa og getur því ekki meld laktósa eða mjölkusikur og hafa því laktósa óþól En engininn eru niðugangur, gasmyndun, í þörmum og krampi. En kynistu þessari töflu vel? Þau enzým sem koma við sögu? Hvar þau eru mynduð? Hver eru kvarvefnin þar að segja á hverju eru enzýminn að vinna? Og hver er loka afurðin eða myndefni? 90% af frásóðin nærikrefna verður í smáþormunum. Hinn 10% eða þessi stæði maga og risli. Frásauð það fyrir fram með flæði, kvöttuflæði, osmósu og virkumflutningi. Og það sem ekki næsta frásuðast, þar er segja ómelt fæða eða ómeltalega ragnir, halda försin áfram í ristilinn. Einsegrur, aminosýrur og stuttafytusýrur frásuðast um háræðar þarmatóttna. Langarfytusýrur og einglýserið frásuðast um vessæðar þarmatóttna en í tekiðfrum með þarmatóttna skrýða samið þetta ræftu saman. Smáþarmatnir frásóðu líka nokkuða vatni, jónum og vítaminu. Öll kolluvetni eru broti neyður í einsegrur fyrir frásóð. Glúkós og galaktósi flytjast með virkumflutningi á meðan frúktósi flyst með kvöttu flæði og þaðan fara einsegrurnar úr tekiðfrumunum í smáþarmunum yfir í blóðið með kvöttu flæði og logs til livrarinnar með livrarportaðinni og þaðan svo í ringra sinna. Enn sím sjáum að brjóta neði prótín í aminosýrur, dípeptíð og trípeptíð sem frásóast aðalega í skeifugörn og áskörð smáþarmanna. Um helmingur frásóðara aminosýra koma orð mat en hinn helmingurinn kemur fór prótinum, úrmeltningasöfunum og döðum frumum. Aminosýrur, dí- og trípeptíðana frásóast í absorptiv frumum með virkum flutningi. Inni þessum frömum eru peptíðinmælt í aminosýrur sem fara út í blógrásina í gegnum háræðar með flæði. Eins og með einsugrúnar það fara aminosýrurnar með livraporta enn til livræðunar og að endingi blógrásina þar sem aminosýrurnar eru nýttara frömum til þess að byggja úr prótín og við framlegsluða ATP. Smáþormar frásúa líka nokkuð af vatni og jónum. Þar jónu sem frásúast eru natrium, kalium, kalsium, járn, magnésium, klórið, fósfat, nítrat og jóð og það frásuast einnum nýju lítrar af vatni daglega með ósmósu. En þegar einsikrur, aminosýrur, peptíð og jónir frásuast, draga þar vatn með sér með ósmósu. Lýpassi brítur niður þrýglýsir í því englýsir í því fytusýrur. Fytusýrunar geta ímest verið stuttakæðjur þá 10-12 kólvetni eða þá langakæðjur. Stuttu fytusýru kæðjurnar frásuast með flæði og þaðan í háræðar þarmatótna á samt einsegrum og aminosýrum eins og við sjáum á myndinni hérna frófan. Langar fetusýrjur og englýsrið frásuast um vessæðar þarmatótna. Í þegju frum þarmatótna skrýða samenditnar aftur saman. Og í þegju frum þarmatótna skrýða samenditnar aftur saman. Það eru nokkru kostir sem fylgja haldri fetu. Til dæmis hægir hún á tæmiku magas og hjálpa til að finnast þú vera söll lengur. Feta losar einni ákveðin hormón, séká sé eða kólæsistokínu og, og stöðla þannig að setja tilfinningu og að loku með fýta nöðsileg til að hægt sig að frásúa fýtuleysanlega vítamin. En fýtuleysanlega vítamin að borðið A, D, E og K frásúast með fýtu með flæði. Vastleysanlega vítamin eins og B og C vítamin eru frásuð með flæði og B12 frásúast með virkumflutningi.